Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber istek üzere anime kız çizimi yapacağız. Uzun zamandır TikTok için böyle bir uzun video çekmiyordum ve sizinle çoğu şey konuşacağımıza kararına vardım ve böyle bir eskiz çıktı. Bu arada çizime başlarken 5H kalemini kullanmışım. Arkadaşlar sakın H kalemleri genelde kullanmamaya çalışın. Çünkü genelde uçları sert ve pigmentsiz oluyorlar. Ve bu yüzden kara kalem için 2B, 3B, 4B ve 5B kalemleri kullanılıyor. Ama diyorsanız ki ben kara kaleme başlayacağım. Bunun için hangi derecede kalemler almalıyım diyeceksiniz. 2B, 4B ve 6B kalemlerini size önerebilirim. Onun dışında malum bir sürü içerik açıyorum TikTok'a ve bu aralar nedense içeriklerim tutmuyor ve bu beni şahsen çok üzüyor diyebilirim. Ve aynı zamanda beni takip eden arkadaşlarım